duraklar arasında hareket edebilirsiniz. Ayrıca her duraktaki anlatım bittiğinde sesli rehber sizi bir sonraki aracıyı yönlendirecek. Turumuz başlıyor. İstanbul'da. Demiryolu Müzesi İstanbul Garı'nın içinde yer alıyor. Garın bulunduğu Sirkeci semti hem Bizans hem de Osmanlı saraylarının kurulduğu tepenin hemen eteklerinde yer alır. Bu bölge Bizans döneminden bugüne İstanbul'un liman semti ve ticaret merkezidir. Bu özellikle tarih boyunca semtin önce deniz, 1800'lerin sonundan itibaren de demiryolu ulaşımında önemli bir merkez olmasına yol açtı. İstanbul, dünyada ilk kere kurulmuş sayılı 2 numaralı anlatım. Gurbete giden sefer. Sirkeci Münih. O zaman en çok tren kullanılırdı. Otobüs yolculukları sonra çıkmaya başladı. Uçak da vardı ama hem sefer sayısı çok azdı hem de pahalıydı. Sesi geliyor mu? Çok fazla. Fazla mı? 1963'te İstekrar geldi. Sirkeci öğlene doğru trenler geldi. 48 saatte İstanbul'da bir Türkiye Müziği Türkiye Devlet Müziği